Hnub no kuv yuav muab ib qho clip video kuv xav coj los hais. Qhov clip video no txog Ntxhiav na, Ntxhiav Lauj. Hmoob Meskas siab zoo xa tau ib qho nyiaj mus rau Ntxhiav no na. Ok, yog li peb saib na, peb saib muaj lus dab tsi kuv mam li piav rau peb saib peb mloog tom qab na. Ok, nej saib nej thiaj paub na, nej tsis saib ces nej tsis paub li. Es peb mloog, saib qhov clip video me me no tag tso, kuv mam li tham rau peb mloog tom qab na. Sawv daws mloog na. Ntxhais thiab ntxhais tus tub ces zoo siab thiab tau loo tau qab noj xwb. Ntxhais yog, ntxhais sawv nyiaj loom tas thiab. Tus pem no thiab, loj ntxhov poob tiag, niam poj ntxoog. Ntau no kuv tsis twv, kuv tsis paub twv no, tsis lab tsis mas suav suav mas. Koj nqa mus txog ces koj hais rau koj niam tias, niam, koj suav tau koj au no ces koj niam tsis lab au. Koj suav lab koj au no ces suav tsis tau, yuav tsis tau au. Ntxhiav loos, ntxhiav loos tag rov qab suav dua. Suav nyiaj mas txhob hais lus rau cov. Nws mam qhia kuv tus hlub xa 300 rau kuv, xa 200 rau nws tus muam pem xeev, ces xa 50 qhov kuv ua xa nyiaj rau kuv. Ua cas nws ho tsis xa, nws tsis xa los mus pem na. Ib teg ntawm no ces ob teg, ob teg ces hais lus tsis tau lus. Lus Hmoob a. Tub quaj los los dab mas. Kuv tub yeej nyiam kuv li no. Qhov tom koj yog nws tus muam li los? Koj li qhov npam koj no ntxiv. Tsis paub. Koj niam nyob ntawd koj niam tsis paub, tsis koj yeej paub. Es tsis muaj kua muag thiab no na. 6,340,000. Nco qab li ces rov qab hnub ua xwb. 60,000. Pob ntseg zoo tsis nyom thiab. Nej ua nej cas na? Tab tom 4 lab, 4 lab thiab 350,000. Koj suav puas muaj? Koj yog 200 los ntawm na. Koj yog 200. Peb, plaub. Nyiaj poob nqes yog tuaj ces 10 mas 1 lab, koj mam li muab tais kiag. Tsib rau, suav pob no. Ib suav 10 ces 21 lab no, 11 lab. Ob, nrho li ces Ntsia, tuaj ntsia ntxhais los suav nyiaj ces ntshaw ntshaw na. Tus no ces ntshaw ntshaw thiab lauj. Ntxhi caum tuaj ces ib pliag xyov los kuv muaj ib xeem ntxhi na, pliag ntxhi. Muab plaub xeem ntxhi mus them li los tooj. Quaj npau hmo hauv av daj luam ces ib los muab. Tsis txog qhab ntawd ces ib los tsis muab. Ntxiv peb cov no kheev suav nyiaj los, xav kuv niam deb no. Haj yuam kev yom. Ntxiv suav ob daig ob daig ua ke ntxiv. Ntxhi suav tsis laib ntxhi. Kuv tias koj suav nyiaj tsis laib os. Yog nrhiav los muab tus na, muab tus cia tus kiag. Ua muam thiab koj thiaj tsis los nrhiav tiag. Koj ntawd niam suav tsis tau. Ua tsis ua ntawd thiab. Ntxawm muab tus ho nrhiav cia li muab loj zog ib teg thiab. Koj rho xiam hlwb ces koj tsis muab tus, muab tus. Ok, tso me no xwb na. Tooj Xeeb, kuv thov neb qhov clip video me no na. Yog tias neb pom kuv qhov clip video no ces siab loj me ntsis na. Nej tso tawm lawm ces peb tau sib share na. Peb tau sib share, peb tau sib tham, tham txog kev lom zem xwb. Neb pom los siab loj thiab, txhob xyaum tua YouTube na. Ok, li ntawd xwb, kuv yuav muab clip video no coj los tham. Kuv qhov clip video kuv tham hnub no mas kuv tham hais tias Hmoob Meskas siab zoo. Qhov kuv tham mas yog vim li cas kuv tias Hmoob Meskas siab zoo, kuv muab ntxhias nkawd qhov no coj los ua example na. Muab ntxhias qhov no coj los ua example es hais rau Hmoob ntiaj teb hais tias Hmoob Meskas yog Hmoob siab zoo tshaj plaws, siab dawb tshaj plaws nyob qab ntuj khwb no na. Vim hais tias Hmoob Meskas mas koj mus txog qhov twg los cov ua cov tub YouTube no na, koj mus saib cov tub YouTube no, lawv cov YouTube no txhua, yuav luag txhua tshooj YouTube nyob hauv teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj na. Cov no ces koj yeej pom tias Hmoob Meskas yeej xa nyiaj, lawv yeej mus nqa nyiaj lav nyiaj xab meem coj los pub rau lawv yoom, rau lawv tau siv tau noj tau haus, yuav noj yuav haus ua si, yuav ub yuav no tej ntawd tib si na, ua vaj ua tsev rau neeg nyob los yuav tsheb yuav ub yuav no rau neeg nyob, rau neeg caij tej ntawd yog Hmoob Meskas xwb. Tus no yeej hais tias hnub no peb nqa Hmoob Meskas xa nyiaj los rau tus no tus no tus no, peb mas nqa nyiaj los rau lawv na. Hmoob Meskas muab rau tus no tag los Hmoob Meskas tseem ntiav kom tus tub YouTube ntawd mus nqa, muab me ntsis nyiaj rau tus tub YouTube ntawd tau sam roj mus thiab no na. Luag yeej muab nab cais rau nws thiab, luag tsis kom nws mus nqa dawb. Mas yog li ntawd mas yeej zoo kawg nkaus na, Hmoob Meskas yog ib co neeg zoo tshaj plaws. Txawm nej cov Hmoob Nplog nej yuav tsis nyiam Hmoob Meskas npaum li cas los nyob li cov uas lawv uas pab pab nyiaj rau no na, xws li Ntxhiav lawv cov no na, ces lawv yeej hais tias Hmoob Meskas, lawv yeej pom tau tias Hmoob Meskas cov neeg siab zoo tshaj plaws. Hu ua yus lub neej no na, yog tias Hmoob Meskas tsis pab lawm ces tsis muaj leej twg yuav pab li no xwb. Ib yam li tua yam tias ib yam li cov nej cov Hmoob Nplog tuaj ua dag ua zog nyob rau teb chaws Amelikas no na tuag na. Nej twb pom muaj case puas na. Muaj ib case kuv piav qhov ob niam txiv tuaj ua zog nyob teb chaws Amelikas no na. Es uas sib tua tuag ntawd los Hmoob Amelikas pam xwb no. Los Hmoob Amelikas yog siab zoo tshaj plaws. Hmoob Nplog tuag los Hmoob Amelikas pam, Hmoob Amelikas tuag los Hmoob Amelikas pam. Hmoob Nplog cem Hmoob Amelikas npaum li cas los thiab sib ceg npaum li cas los thaum twg nej muaj teeb meem ces nej thov nqua qaws rau Hmoob Amelikas xwb kom Hmoob Amelikas pab xwb. Ces Hmoob Amelikas yog neeg siab zoo ces Hmoob Amelikas pab nej xwb. Txawm nrog nej sib cav sib ceg tag los Hmoob Amelikas tsis thwm tseem ceeb no na. Hmoob Amelikas thwm tias qhov no yog ib qho uas kev peb sib kawm ua neej, peb sib thaj lees, sib tuav tswv yim, sib pab sib cawm xwb. Tsuas yog peb Hmoob ib yam lawm ces peb yuav sib pab no ces Hmoob Amelikas mas xav ntawd xwb os. Ho yog lwm haiv neeg xws li nej na, nej cov Hmoob Nplog na, yog nej tau ntxub tus twg, nej tau ntxub Hmoob Amelikas ces nej ntxub kawg nkaus na. Tiam sis nej yim ntawd thiaj ntxub xwb, luag yim tom nej qab vag tsib taug los tsis ntxub li na. Yim tod yim nrad yim pem los lawv pom tau tias Hmoob Amelikas mas yog cov neeg pab tshaj plaws, neeg uas pab nej na, pab nej yuav vaj yuav tsev yuav tsheb. Tsis yog txhua tus tiam sis cov txom nyem ntawd lawv pab, luag pab rau koj ua vaj ua tsev, luag yeej pab thiab Hmoob Amelikas. Xws li Aib Tiab lawv, Ntxhoo thiab Hli nkawd, nkawd los Hmoob Amelikas yeej tau pab lawm thiab. Xws li Kij Tsab lawv, lawv cov ntawd los Hmoob Amelikas yeej tau pab lawm thiab. Xws li Kaus Loos lawv thiab Yus Dias lawv los Hmoob Amelikas yeej pab lawm thiab. Xws li Tsa Lis lawv los Hmoob Amelikas yeej pab lawm thiab no. Mas Hmoob Amelikas mas cov no tsuas yog tus puav cov kuv hais xwb, Lauj Thoj lawv los tib yam, Tub Xyooj lawv los tib yam no. Hmoob Amelikas yeej pab heev li na, Hmoob Amelikas thiab Qha Muas lawv na, tus ua tsheb nyob tim teb chaws Nplog tim nej na, nyob pem Pha La Vej no cas, nyob Loob Xas tam sim no, nyob Loob Xas no nws kho kho lub fais no, cov ntawd los Hmoob Amelikas yeej pab lawm thiab. Mas nej tus twg yog tus ciaj yeeb ncuab nrog Amelikas, nrog Hmoob Amelikas ces tus ntawd xwb os thiaj li Hmoob Amelikas tuaj tsis pab xwb. Ho yog cov uas nws tsis ciaj yeeb ncuab nrog Hmoob Amelikas, cov ntawd ces Hmoob Amelikas yeej pab tag li na. Npaum li Ntsis Lauj ne, Ntsis Lauj lub neej ntawd ces, Ntsis Lauj ces lub neej ntawd ces tos Hmoob Amelikas xwb, tiam sis mas nws tawm tsam Hmoob Amelikas tshaj plaws li. Nws tus poj niam mas yeej quaj qw kom nws tsum, nws txhob nrog Hmoob Amelikas sib cav sib ceg, nkawd ob niam txiv tsis tshua muaj roj muaj ntsev noj no los kom txhob tawm tsam no los pheej tawm tsam tas li. Nws tus YouTube lawv muab tua tas li, ces tsis tau nyiaj li. Ntsis Lauj poj niam yeej cem Ntsis Lauj kawg nkaus txog tej no. Tiam sis mas nws, thaum twg nws xav yuav nyiaj ces nws ua txoj zoo hais zoo rau Hmoob Amelikas. Ob peb hnub ces nws txawm siv khwv tau tswv yim ces tawm tsam nrog Hmoob Amelikas thiab. Ua cov nkuaj nws tuag no xwb ntag. Cov uas tawm tsam nrog Hmoob Amelikas na, ua cov nkuaj nws tuag ces nws thiaj tsis laib khwv tsis laib yav tsi rau nws poj niam me nyuam, tso tseg rau nws poj niam me nyuam ne, vim nws rov qab mus dawb do xwb ne. Ua neeg no yog koj zoo rau Hmoob Amelikas ces koj thiaj li survive, koj thiaj li ciaj sia xwb. Tsis yog hais qhov uas kuv hais qhov ciaj sia no mas tsis yog qhov tias Hmoob Amelikas tua nej, Hmoob Amelikas tsis tua nej li os. Hmoob Amelikas xa nej nyiaj rau nej na, qhov kuv survive yog qhov no, qhov nej ciaj sia qhov no na. Hmoob Amelikas xa nyiaj los cawm nej, xa nyiaj yuav khaub ncaws rau nej, xa khaub ncaws los rau nej hnav, xa nyiaj rau nej mus noj mus haus ib yam tam sim no Ntxhiav nyob nruab hlis. Ntxhiav yug tus me nyuam no los tas no ces tus yawg Hmoob no yeej, kuv tsis paub Ntxhiav tus hluas nraug no yog leej twg na, tab sis mas yog ib tug Hmoob nyob teb chaws Amelikas thiab. Ces cawm Ntxhiav npaum li no, niam Tooj Xeeb thiab Tooj Xeeb nkawd ob tug no yeej thaij huj tas li xwb txog qhov uas muab cov nyiaj coj pab rau Ntxhiav na. Niam Tooj Xeeb thiab Tooj Xeeb nkawd ob tug no mas Hmoob Amelikas cem kawg nkaus li, los nkawd nyob tau tau xwb, nkawd tsis khem li, nkawd tsis thab li. Koj yuav ua YouTube ces tsis muaj ib tug neeg yuav nyiam koj tas tas na. Tsis muaj ib tug neeg twg los nyiam koj tas tas li. Txawm kaum tus nyiam txhiab pua tus nyiam los yeej muaj ib tug ntawd yeej tsis nyiam koj li no na. Koj yuav ua ntxeev ua nphau ua zaj ua ntxeev ua npaum li cas los lawv yeej tsis nyiam koj li. Npaum li pog Ntxhiav no los yeej mag lawv cem kawg nkaus li thiab. Los koj yog tus neeg zoo lawm ces koj tsum nyob twj ywm cia lawv cem kom txaus tso. Lwm hnub nws cem cem koj txaus lawm ces nws tsis muaj lus cem lawm na, ces nws tsis tsum nws tsis cem na. Thiab nws cem nws thiab kom nws tau ntsis me ntsis nyiaj YouTube los thiab. Koj nrov los nws twb muab koj cem cem, koj nrov los nws twb tau ntsis nyiaj YouTube thiab ces nws tau nws qhov koj tau koj qhov no mas. Peb ua neeg mas zoo no xwb, tsis muaj ib tug neeg twg yuav nyiam yus tas tas li na. Muaj tej tus mas nws yeej ua kom yus tuag nti tag, nws muab yus txo hwj chim txo ub txo no puas txo puas yam puas tsav kom yus tuag nti. Ho muaj ib txhia mas nws yog hlub hlub yus tuag nti thiab no na. Ces nws yeej zoo li no, yeej muaj cov zoo cov phem peb Hmoob na. Mas yog ntawd mas hais rau rov qab mus txog qhov uas ncaj ncees siab dawb siab huv ces hais ncaj rau nej tias Hmoob Meskas yog cov uas siab zoo tshaj plaws na. Nej txawm yuav tsis ntseeg los kuv yeej ntseeg li ntawd. Kuv twb nyob teb chaws Amelikas no, kuv twb tau pab nej lawm na, kuv twb tau pab nej cov no tus puav lawm na. Kuv tsis hais lub npe xwb. Yog kuv hais lub npe los ces nej yeej tias, o, yog koj yeej pab tiag. Kuv tus no kuv pab tag lawm ces kuv tsis hais rov qab na. Kuv tsuas yog tias kuv tau pab lawm no xwb. Yog kuv hais ces nej yeej paub tias tus ntawd yog leej twg. Kuv yeej tseem tshuav kwv tshuav tij nyob teb chaws Nplog ntawm nej ib yam. Kuv yeej pab lawv kawg nkaus lawm thiab. Yog kuv tham txog ces nej yeej paub lawv thiab, lawv nyob ntawm nej qab hau tsis taus xwb. Ces yeej yog tib yam, Hmoob Meskas mas yeej hlub nej tshaj plaws na. Kuv muaj ib tug tij laug na, tus tij laug ntawd mas nws muaj ib tug tij laug nyob sab tim Nplog teb thiab. Nws tus tij laug ntawd tuaj txog teb chaws Amelikas no na, mas nkawd ob niam txiv ntawd mas xa tus tij laug ntawd mus ua hauj lwm na. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus tij laug ntawd nkawd ua cov hauj lwm ua cov ncuav phom na, ua ncuav phom thiab ncuav pob kws thiab ncuav qab zib ntawd na. Lawv lub company ntawd ua cov ntawd na ces kuv tus tij laug ntawd mas xa nkawd mus, thauj nkawd mus nruab hnub hmo ntuj, xya hnub xya hnub. Es nkawd ob niam txiv ntawd ua hauj lwm xya hnub xya hnub, nkawd thaum nkawd mus tsev nkawd tau 200 tawm txhiab nyiaj na. Kuv tus tij laug ntawd yeej tsis yuav ib kis nyiaj, thauj nkawd mus mus los los tseem ua su ntim nkawd tib si, ua mov zaub mov tos tib si, nkawd los txog noj mov, tag kis kaj ntug txij kis thauj nkawd rov qab mus hauj lwm. Nkawd mus puag thaum 4 moos kaj ntug na, es txog 7 8 moos 9 moos mam los txog tsev na. Ob tug niam txiv ntawd ua, thaum nkawd los mus tsev nkawd tau 200 tawm txhiab nyiaj, nkawd yeej tsis pab kuv tij laug lawv yuav ib pluag noj pluag haus, twb tsis pab nqi roj nqi dab tsi hlo li. Thaum nkawd rov qab los tsev, ces muaj ib xyoo ces kuv tij laug nkawd rov qab los xyuas los saib nkawd ob niam txiv no. Los txog ces los txog, tus txiv los txog tsev ces nkawd rov qab los txog tsev, ces tus txiv mus yuav kiag tau ib lub tsheb zoo nkauj, tsheb vim kauj na. Yuav kiag tau ib lub tsheb zoo nkauj ces txawm yuav kiag tau ib tug niam yau thiab na no los. Mas tus niam hlob mas quaj tsis quaj li, tus niam hlob tus niam nrog nws tuaj ua zog ua luam ua hauj lwm nyob teb chaws Amelikas no. Tus niam hlob mas quaj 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 hais tuaj rau nkawd ces nkawd tias tsis paub hais hlob lawm. Tsis paub hais hlob li, hais tsis tau hlob ces hlob ua dab tsi hlob ua li hlob siab nyiam xwb ces hais tsis tau hlob li ces kav liam nws ua nws kom kawg no xwb. Ces tau li ib xyoos tom qab no ces nkawd rov qab nkawd mus saib tus hlob ntawd. Mus txog ces tus hlob no twb ho tias tus hlob mus tom teb. Hlob tsis khoom nrog nkawd nyob, lub sij hawm no yog lub sij hawm ua liaj ua teb. Hlob khwv khwv hlob ua tau liaj, hlob khawb pas ntses tib si, hlob tsis khoom nyob. Es kom nkawd nyob me ntsis, nkawd yog nkawd nquag no ces nkawd tuaj saib hlob nram teb. Ua no xwb. Ces nws yeej twb paub tias nkawd tus kwv no mus saib nkawd na. Twb tsis hais tias txawm wb cov hauj lwm ntau npaum cas los tau tso wb cov hauj lwm tseg na, yuav tsum mus nrog nkawd nyob pauj qhua na. Wb mus tiv nkawd twb thauj wb mus mus los los wb thiaj muaj hnub no na, wb thiaj muaj nyiaj nplua nuj li no na. No na, nws yeej tsis xav txog qias qhov uas lub siab qias, nws siab cuaj khaum siab qia dub no xwb na. Qhov kuv cem mas vim tias kuv khib siab thiab no na. Khib siab tias ntsej muag Hmoob Nplog na, kuv tsis hais nej Hmoob Nplog, kuv ntsej muag Hmoob Nplog ntawd. Kuv tij laug, kuv tus tij laug no, cov tij laug ntawd na, kuv tsuas cem cov ntsej muag qias neeg, ntsej muag Hmoob Nplog qias neeg ntawd xwb. Qias neeg npaum no tuaj kuv tij laug lawv mas tiam mas tiam hlo chiab cuag nom cuag tswv cuag huab tais xwb no nyob teb chaws Amelikas no na. Tsis muaj ib tug neeg twg nyob teb chaws Amelikas no lawv yuav xa koj mus nruab hnub hmo ntuj xya hnub xya hnub na. Nkawd twb ua tau hauj lwm ob xyoos hauj lwm nyob teb chaws Amelikas no na. Kuv tij laug nkawd mas tiam cuag los tiam cuag tiam huab tais xwb na. Es kuv tij laug nkawd mus saib twb tsis saib kuv tij laug nkawd na, twb tsis hu kuv tij laug nkawd mus tsev los li cas li na. Tuag nram teb, tuag nram teb, yuav lub fais haib tsis haib, coj niam yau nrog nyob nram tsev tuag nram teb xwb na. Xyov nim no ciaj los tuag tsis paub, peb yeej tsis soj qab taug lw li thiab. Hnub twg yog nws tuag ces tsum xwb, tsis tuag nws tseem hu rov qab tuaj hais tias yuav kom peb mus tos nws npaum npaum no ces nws tuag xwb. Cov neeg zoo no na, mas qhov kuv tias nej cov Hmoob Nplog qias neeg no mas qias neeg tiag tiag os. Muaj tej tus yeej qias neeg npaum no li nej cov Hmoob Nplog na. Qias neeg tshaj plaws li, lawv lam siab lam zoo npaum Hmoob Amelikas na. Tom qhov kuv muab ntxiv nkawd qhov uas clip video no coj los hais no, kuv hais qhov tias Hmoob Amelikas yeej siab zoo tiag, Hmoob Amelikas hlub nej tiag tiag os. Tham ib chim ces yus ntshav siab, tham ib ntsis ces yus ntshav siab xwb. Twb yog vim li no na, nyiaj kawg suav suav, nej suav nyiaj tas no, ntshe twb muaj 30 tawm nas this no na. Suav tsis tas nyiaj na, suav suav nyiaj yuam kev tas, suav nyiaj yuam kev tas, nyiaj ntau dhau ntag. Es tseem vwj Hmoob Amelikas txheej li cas lawm? Nej vwj tsis tau Hmoob Amelikas txheej li, vwj tus twg ces mob plab diam hau xwb ho, tuag xwb ho. Noj Hmoob Amelikas tug ne, noj tas tseem vwj txheej yuav cas nws cas tsis tuag xwb li. Ntxhiav, Ntxhiav yeej paub zoo kawg Ntxhiav. Vwj tsis tau Hmoob Amelikas txheej li Ntxhiav. Vwj ces mob plab hawv quav tuag xwb ho. Suav suav suav, niam Tooj Xeeb neb ob leeg suav nkaus na. Suav tas no xyov thaum twg neb mam suav tas neb cov nyiaj no. Ntau dhau na, yog nej ua hauj lwm xwb ces Ntxhiav, Ntxhiav thiab niam Tooj Xeeb, niam Xeeb Nplua Nuj, yog nej yuav ua hauj lwm xwb ces tsis muaj hnub nej yuav tau nyiaj, nej suav tau, nej tau nyiaj ntau npaum li no. Neb yeej paub kawg lawm no, neb ob tug no neb yeej paub kawg na. Ua hauj lwm sab tim nej mas nom tswv, nej cov nom tswv tim nej muab nyiaj noj tas na. Ib tug dav tawm, ib tug thaj, ib tug nais khu es, ib tug tas npluaj es, twb tsis tau 200, twb tsis tau, twb tsis lab 300 na. 300 mas tseem yog cov uas nom tswv loj tshaj plaws na, yog tau 300 na. Dua li cov ib nyuag puas, ib nyuag puas tsib caug, ob nyuag puas xwb na. 200 dollar no xwb na. Ces tau plaub tsib caug lab yam tam sim no qhov nej suav neb na. Es nej twb tsis ua hauj lwm na, nej nyob xwb xwb es Hmoob Meskas xa nyiaj npaum no npaum no rau nej, nej tseem tsis qhuas tias Hmoob Meskas siab dawb siab zoo thiab, es nej yuav qhuas leej twg? Tsis mus qhuas aub thiab qhuas dev xwb las. Rau qhov tias mus tso quav ces aub thiab dev noj xwb, ces qhuas aub thiab dev xwb. Tus neeg twg yog tsis qhuas Hmoob Meskas mus qhuas aub thiab dev xwb ces tus neeg ntawd yog dev xwb mas tas, tas nws lub neej li. Yog li tos kuv hais muab qhov clip video no coj los hais mas yog vim tias kuv coj los hais mas vim tias kuv paub tias Hmoob Meskas yog ib co neeg es siab zoo tshaj plaws nyob qab ntuj khwb no. Kuv tus kheej kiag los kuv yeej qhuas tias peb yog neeg siab zoo. Nej yeej pom hauv TV na, nej pom hauv TV los yog YouTube na, cov quaj quaj, cov quaj quaj qw qw nyiav nyiav hauv xwb ces yeej thov Hmoob Meskas tas ces Hmoob Meskas yeej xa nyiaj no rau lawm. Cov me tub me nyuam lawv muab khi dai viav vias es muab tsim txom cov ob tug niam txiv no los Hmoob Meskas yeej xa nyiaj los rau. Tus me nyuam Hmoob es Nplog muab khi ntawd los Hmoob Meskas yeej xa rau. Ob tug me nyuam ntxhais Hmoob lawv muab hlais caj daj ib tug tuag tshuav ib tug ntawd los Hmoob Meskas yeej xa nyiaj rau. Hmoob Nplog puas pab na? Kuv nug nej tias nej yog Hmoob Nplog puas pab na? Yog tias nej hais tias Hmoob Meskas tsis zoo, Hmoob Thaib Hmoob Nyab Laj tib si na, kuv hais include nej, kuv hais nej sawv daws du lug ntag los. Nej leej twg pab li cas lawm? Nej pab los tsuas me me quav xwb. Peb yeej pom tus puav pab no mas tab sis me me quav xwb. Pob loj tshaj plaws ces Hmoob Meskas tib leeg nkaus xwb. Pob ua tau lawv muaj nyiaj nplua nuj kiag ces Hmoob Meskas xwb. Hmoob Meskas tseem ua tau cov kuj ua Tej tsev dawb neeg nplua cia li nplua nuj li na. Lawv cia li mus yuav tau tsheb coj los caij, lawv cia li ua tau vaj tau tsev nyob. Tus neeg ntawd nws tseem mus yuav tau niam yau thiab. Peb muaj ib tug kwv nyob nram uas kuv tsis qhia qhov twg, nyob tim teb chaws Nplog tim nej ntawd na. Tus kwv ntawd lawv mus sib ntaus sib tua xwb na. Nws tua nas tua noog, tua kauv tua npua teb, mus sib raws kauv npua teb xwb ces lawv sib tua yuam kev phom raug sab xwb na. Peb xa nyiaj mus kho tas tsheej lab lab. Thaum lub sij hawm ntawd mas tsheej lab lab no tsis yog pheej yig na, 100 no ces tau 1 lab xwb, ib tug no lub sij hawm ntawd tau yim cuaj pua mus rau 1 lab xwb. Ces peb tus kwv tij ntawd ces ob tug txiv tub sib tua xwb, tus txiv muab tus tub tua ces peb xa nyiaj mus ces ua tus tub lov ceg kiag ces tseem xa nyiaj mus kho cov ceg tib si pw hoo maum tsheej tau ze tsheej xyoo nrad li. Tau txog peb plaub caug lab peb xa nyiaj mus pab rau na. Ntawd los yog Hmoob Mes Kas pab Hmoob Nplog thiab xwb. Txawm yog peb cov kwv tij los yog Hmoob Nplog xwb. Pab ntau ntawm no, ua tom qab no ces coj cov nyiaj mus kho tas ces coj nws mus ua pob txha, ua tus ib tug pob txha rau kom nws txhob siv pas lawm na, es kom nws mus taug kev xwb na. Peb xa tau muaj ntshe 20 30 lab ntxiv thiab. Ces coj mus rau nws mus noj mus haus thiab, coj mus ua nws tus txhais ko taw thiab. Thaum ua txhais ko taw tag nrho lug tau txog pua tawm lab no, poob pua tawm lab no, es nws thiaj ua tau kav hlaub nws zoo thiaj mus taug kev es tsis siv pas lawm. Ces thaum tau nyiaj no ntau ces luag coj mus yuav kiag niam yau thiab. Nej xav tias yog yam Hmoob Mes Kas pab dhau no ces coj tau nyiaj ntau dhau ces coj mus yuav niam yau xwb. Es no nej puas xav tias Hmoob Mes Kas puas siab zoo? Nej cov Hmoob Nplog ces tsis pab ib xus li los mas. Heev kawg tsuas pab ib ob xus, ib ob xus li, pab thiab ib ob xus. Tiam sis cov uas cov ntawm ntiag xwb, cov qhua zog sab nraud ces yeej tsis quav ntsej li os, ua ntxoov tes ntsia xwb. Koj nej teeb meem tsis yog peb, hais tias nej mus sib thab nej mus sib tua nej xwb peb quav ntsej. Ces txog tus kawg ces Hmoob Mes Kas xwb, qhov twg Hmoob Mes Kas, qhov twg Hmoob Mes Kas, qhov twg Hmoob Mes Kas, qhov twg Hmoob Mes Kas. Nej tej tsiab peb caug tej ub tej no ntawd los yog Hmoob Mes Kas pab thiab xwb. Hmoob Mes Kas pab nej tej tsiab peb caug thiaj loj hlob los cov kua txog niaj hnub nim no na. Cov kua teb chaws Nplog thiaj muaj koom haum na. Hmoob Mes Kas pab nyiaj ntau tshaj plaws rau cov nej cov Hmoob Nplog na. Npaum li no nej tseem vwj txheej Hmoob Mes Kas, thiab Hmoob Mes Kas tau nrog nej sib ceg ces thiaj sib ceg ua ntais txiaj ntais ntsig los mas. Npaum li Maiv Xis Lis li cov ntawd na, thiab Kaub Muag uas Maiv Xis txiv na, Maiv Xis yawm txiv na, thiab Mis Kwm lawv cov teeb meem nej, peb sawv daws hnov paub paub li niaj hnub no mas, tos sawv daws sib ceg npaum li no los vim tias Hmoob Mes Kas hlub nej tshaj plaws li lawm. Cov Maiv Xis los Maiv Xis yeej tsis tau lees hais tias peb tsis pab Maiv Xis os. Maiv Xis lub neej ntawd muaj Maiv Xis ces Hmoob Mes Kas pab xwb, Hmoob Mes Kas txhawb xwb. Tej zaum nej tsis paub dab tsi ne, Maiv Xis cov nkauj na, Maiv Xis cov nkauj no Hmoob Mes Kas txhawb xwb. Es leej twg thiaj pab na? Tsis muaj leej twg li na, Hmoob Mes Kas tib leeg thiaj pab xwb na. Maiv Xis lub neej ntawd nplua nuj nyob zoo li niaj hnub no Maiv Xis ntawd los yog Hmoob Mes Kas pab xwb. Maiv Xis cov nkauj thoob teb chaws plaws no yog Hmoob Mes Kas pab xwb. Thiab peb cov Hmoob tuaj txawv teb chaws no Canada, Australia, Fab Kis, tej ntawd thiab Hmoob Mes Kas tib si, cov no peb cov no cov yuav tib si, sawv daws txhawb Maiv Xis xwb. Nws los yog txhuam ntau ces yog Hmoob Mes Kas nkaus xwb. Es nej tseem, yog tus twg ho tsis nco Hmoob Mes Kas txiaj ntsig ces tag li, tus ntawd ces tag, kees tas lawm os. Tus ntawd ces kees tas, hnub twg nws muab Hmoob Mes Kas nti ntho lawm ces tus ntawd ces nws hnub ntawd tod ces nws tag nrho li na. Nws cov nyiaj ntawd ob peb hnub tas lawm, nws cov nyiaj na yuav cas muaj nqis dab tsi na. Ob peb hnub txawj tas lawm. Thaum tas lawm ces kawg yuav tau ua tub sab tub nyiag xwb. Tub sab tub nyiag no yog dab tsi? Dag ua YouTube xwb, ces rov qab ntxias Hmoob Mes Kas dua thiab xwb. Ces qhov dag, qhov kuv hais dag, dag tub sab tub nyiag. Thaum ntawd nws yuav tuag ces nws tsis mus ua rov qab, tsis rov qab mus muab ntsej muag coj mus thaiv Hmoob Mes Kas, coj mus ua ntsej muag liam ntsuav rau Hmoob Mes Kas ces yeej tsis tau noj tsis tau haus thiab xwb. Ces kawg rov qab mus ua rau YouTube, Ua ib tug los tus twg txhawj, Hmoob Meskas txhawj xwb. Zais ntseeg zais muag lawm, los yog ua koj npe ua kuv npe, kuv mam ua cov no xwb no, kom Hmoob Meskas txhob paub xwb no ces rov qab tuaj ntxias Hmoob Meskas nyiag xwb. Los lub ntuj yeej paub, lub ntuj yeej paub hais tias koj yog tus liam tshaj plaws ua neeg nyob qab ntuj khwb no. Ib yam li Zeb Yaj ne, qhia neeg kawg nkaus tab sis mas nws tseem tau ua YouTube, thov ua YouTube, ua YouTube rau hauv YouTube no, qhov ntawd yog ua cas? Twb ntxub ntxub Hmoob Meskas, twb hais tias nws twb raws Hmoob Meskas tawm teb chaws Nplog puag thaum 75 no lawm. Ntxub Hmoob Meskas npaum ntawd ua cas tsis nplua nyiaj, muaj nyiaj nplua nuj kom txog hnub tuag, es tseem ho rov qab ua YouTube tuaj thov Hmoob Meskas nyiaj na. Tsis zoo thov Hmoob Meskas nyiaj ces ua YouTube xwb, ua YouTube ces Hmoob Meskas paj hlwb raws paj hlwb rwj rwj thiab ne, ces muab pheej raws nws raws cuag cov dev raws nqaij thiab xwb ne, ces nws muaj noj muaj haus dua thiab no xwb. Yog yus nplua nuj yus cem Hmoob Meskas ntais txiaj ntais ntsig npaum ntawd mas yus txhob mus ua YouTube li os. Nyob twj ywm hauv tsev tau li cas, ua liaj ua teb tau cas noj li cas no mas thiaj yog yus tug os, yus thiaj yog tus neeg uas zoo os. Yus tus neeg zoo tab sis rov qab mus thov Hmoob Meskas noj, ua YouTube thov Hmoob Meskas noj, Hmoob Meskas haus ces yus yog tus neeg qias neeg tshaj plaws ua neeg nyob qab ntuj khwb no. Mas kuv hais lus mas tos kuv hais muaj tej tsam mas kuv hais sab sab nej me ntsis los vim tias nej cov Hmoob Nplog me ib txhia mas ua qias neeg tshaj plaws li na. Hmoob Meskas twb txhawb nej npaum li no los nej tsis nco Hmoob Meskas txiaj ntsig li no. Ok, tom qhov kuv muab ntxhiav nkawd qhov video no coj los ua qhov ua tuam yaj los twb yog vim li ntawd ntag. Ok, yog ntawd ces kuv tsuas hais kuv cov lus los tso tseg li no xwb. Es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Txawm kuv hais hnyav me ntsis los siab ntev me ntsis na cov kwv tij cov phooj ywg cov neej tsa sawv daws na, siab ntev me ntsis vim tias peb hais no peb tsuas yog hais kom peb sawv daws sib raug zoo sib hlub los yav tom ntej xwb. Peb tsis yog yuav hais kom nej ua li ntawd los peb xav kom peb ua kev kawm rau peb sawv daws na. Ok, ces kuv tsuas hais li no xwb na. Yus xiam lub mas yog tsis muab tus. Ua los tsis muaj thiab mas yog.